Хъӕууон ипотекӕ 3 процентыл райсӕн ис 2022 азы кӕронмӕ. Уӕрӕсейы хъӕууонхӕдзарадон банк дарддӕр цӕрджыты курдиӕттыл кусы. Абоны онг банк кредитты хуызы рахай кодта 26 миллиард сомы. Ӕппӕт арӕхдӕр кредиттӕ исынц Башкортостан, Татарстан, уыимӕ Удмуртийы, Новосибирск, Белгород, Тюмень, Челябинск ӕмӕ Иркутскы областы, стӕй Красноярскы крайы. Уӕрӕсейы хицауады вице-премьер Виктория Абрамченкойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, программӕйӕн хицауад рахай кӕндзӕн ноджы 2 миллиард сомы. 3 миллиард сомӕй сӕ цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕндзысты 45 000 адӕймагӕй фылдӕр. Кредит чи исы, уый йӕхӕдӕг ӕвзары, цавӕр банкӕй райса льготӕтӕ, уый. Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министрады куыд бӕрӕг кӕнынц, афтӕмӕй хъӕууон ипотекӕ райсӕн уыдзӕн 35 азы ӕмгъуыдмӕ. 21 азӕй 64 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. Ахӕм кредит райсыны бар дӕттынц ӕрмӕстдӕр иу хатт. Сӕрмагонд программӕйыл хӕстӕй кусын райдыдтой ӕппӕт регионты дӕр.